Good morning. Lero JB akuti wabwera afuna alongosole chifukwa chimene iyeyu amatukwanira. Like, nthawi yayitali, even in myself, personally, I don't agree with kutukwana. Sindigwirizana nako yayi. Ndi iye akuti lero wabwera kudzalongosola chifukwa chimene iyeyu amatukwanira. Mvyete, mavyete. Ndiye timvere kuti kodi iyeyu kuruwa nako umona kuruwa nako yeyu how. Anyway guys, thank you so much. Malawi and cameras kuti gwengwe eyero mavyetetu ine nasangala kuti nditakuita nani mwabwera chifukwa lero tilindiza serious mavyete mumaziwa kuti pali kuchukisidwa pa social media pano kuti pali munthu wina yemwe amatukwana, pali munthu wa misala wina yemwe akumatukwana, pali munthu wina ndala wina wa misala yemwe akumatukwana pa Facebook. Andi ndala ameneyi, munthu wa misala ameneyi akumatchedwa ndi zina lakuti JB. JB akuchuka ndi kutukwana pa Facebook. Koma palibe amene wakuwuzani kuti JB akutukwaniranji. Muna makhala pansi kuzifunsa kuti a JB akumazi yalusira njitonji pa social media kumatukwana chonchi amene akupangiranji zimene zoyalukazi a JB akupangiranji zoyaluka akuziyalusira njitonji ndala amene bwanji kumisala amene pa Facebook kumatukwana. Munamba makhala pansi kuzifunsa. Ndiye lero ndikufuna ndikuwuzeni cholinga chomwe ndimatukwanira. Ineyo ndimatukwana chifukwa ndimadziwa kuti ndikatukwana mucha mubwera mudzamve kuti amatija mukutukwana mucha. Two, ndimatukwana chifukwa ndimamva kuwawa. Ayi umamva kuwawa bwanji, umamva kuwawa chani. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni lero kunena kuti ku Malawiku zinthu zafika posauzana, zafika ponyasa, ndipo zafika pachapo kuti pa ugalu pacha. Koma kuti muonesese Malawiyu zinthu zikuvuta chonchi chifukwa osati nyengo zavuta kapena zinthu sizili bwino. Zinthu zikuvuta ya Malawi chifukwa ndalama zawo zatengedwa ndi achakwera. Ayiwe zatengedwa ndi achakwera. Ayiwe tikuna achakwera watu umangodana nawo. Ndifuna mundimvesese. Akola kuno achakwera akolowa mboma zaka 4 zapitazo. He was worth 2 million kwacha. 2 million kwacha. Pano achakwera ali ndi ndalama zokwanira $600 million. Ndibwerezanso achakwera ali ndi ndalama zokwanira $600 million. Koma Malawi akuvutika. Amalawi akulepera kugula even ndi sopo yemwe inu. Anthu akununkha mwene, kumanunkha munthu kopanda ndi sopo yomwe. Sopo ya ngoduliratu. Ndalama tenga ndani?
mukudziwa kuti kunoko kugulidwa manyumba kunoko. Kunoko kugulidwa manyumba ndi Achakwera. Ku Wisconsin, Osceola, South Bend agula manyumba. Tikunena pano Aniki Chakwera ndi banja lawo lasamukira ku America. Ife tikuvutika kuno kumatumiza ndrama kumene kuja pake zinthu zikuvuta. Wina ali busy tenga ndrama zija kumagulira manyumba ku America. Munthu okuti 4 years ago amalephera even kupereka rent mu area 25. Ukasasire konkhata bekuja anathamangisa anthu mafamily 800 kuja. Chitapita ife ukagawa ufa uje anatumiza wankulu wankhondo wa MDF kuti akawo chese. Ndikunama ndi azodi akunena kuti amfumu akumene koko avomera kuti malowo anali MDF. Ndipo apanga reach agreement resolution. Omwe sizili jojo. Kufufuza nkhani akuti Achakwera akufuna kuchani pali golidi pali miyala yambiri mbiri pano chapa. Yomwe akufuna na Achakwera chadani atenge. Nda malayi mukudziwa kuti even mapiri anagulidwa Niki Chakwera akugula mapiri kumalayi. Mundu kumagula mundu atete piri. Nkumatenga piri jakuligulisa kwa China. Mundu mmozi kumakandi $600 million museka fall. Anthu akumwalira si anthu akuvutika anthu akuzunzika. Ndiye unaka kama kuzani kuti mumvotereswe, Chakwera kama kuzani kuti mumvotereswe, sukuti akufuna kuti mumvotere ora kuthandizeni. Iya. Akuopa kumangidwa. Chakwera iyi wabanzama zambiri mbiri akudziwa kuti ngati sabera sapanga china chake chobaira mavoto panga china obwera wazamutani azamu osadifala afuna kuthandizeni ayi apeze munthu wina wake amwike pati munthu amene uja azanteteze Chakwera uja kumata Malawi kuti aberedwa ndesiye khayo ndi kulino licha lichimundo banda munthu mmozi kumakhala nyumba sati chakuti magamo 100 chakuti munthu wakuti 4 years ago anali nikanthu komwe. Amalawi muli pa mavuto. Kuli ma Israeli omwe anabwera 2 weeks ago ndi $6 million yozagawa. Ndiko kugawidwa ndrama. Anthu akugulidwa. Ndipo ngati ifeyo sichipanga stand up and fight anthu awawa apitizana kupanga ziti ndiye muganizenso mu zaka 5. Zaka 5 zina zikubwerazi. Ndiye live mene ndapangira ngona kuti we have to take action. Action imene tifati tenge pano pandinena kuti smartmatic isagwirisidwe ntchito. Si tukufuna smartmatic. Smartmatic ayi. Zitika bwanji kunena kuti mu election yathayo anthu opanga register 11 million. Pano anthu opanga register 7 million. Zikuteka bwanji. Ndipo zitika bwanji nuyo abo MCP Jibani kumasunga zinthu za election. Kumakasunga munthu ku State House. Director wa Electoral Commission yo ochita kusankhidwa ndi Achakwera mwana wa John Tembo mwana wenu wa muzi mwa MCP. Uchosapo kachali pikapo wao anabero Ntalimanja. Nde one no mathematic. 2 anabero Ntalimanja must resign or Ajosode Nchito has to be fired. She is bipartisan. She is biased. Ndi wa MCP. This is ngateke muntu wa MCP kumanga naso zisanko zokuti MCP yonso ikubikisa nayo muti. Ako tintu pangeni izi fast. Zisanko zili pompa. Tukufuna independent body
independent body ipite mmene mwekata ikayang'ane kafufuze kapanga investigate mu mathematics mu mwekuda mu chani chifukwa mathematics situkifuna Maisraeli amene mwabweresa ku Malawi koso tukudziwa every 2 weeks kuzikwera ndalama kutoka ku Israel. Akola kuno tiba mavuto akuma ndi nkhonde imene internet imenye chifukwa anthu agoja kale ngati Niki Chakwera ni mkazi wake ndi ana awo asamukira ali kuno kumanama kuti abwera kusapanga za school ndikuti akudziwa chilipo mwa ndiye tenti pangeni chonchi tiyamba mademo anyo mavyete tiyamba mademo anyo mavyete ndipo tishipa ndipo tivuta ndipo kuikutani kuno nkachitosi mukundimvesesa mavyete pati azimoso pati ndiwo nakasa kupisini kuti makuti izi zitukupanga zindifiyo mavyete mukundimvesesa ndife anthu amphamvu kwambiri bebelanga tipusise ndipo bema anga manyumwise yi kumene kujaba banga nyumwise timaize dawo tutiponda pati iwo ajaso ndi kuti iwo ajaso kapanga chibwana tu atera bwinoto zomwe tapangira plan pene ndiona kuti ti achoke akachoka muja ati atani ti amange chifukwa iwo ali mu government anthu avutika zunzika ndi anthu ankhanza amene wawo tisasekerere ndiwo samvotera iye amene iyi ndikuti amene iyi 600 million wabwenze imene yoyo ndi misewu yochuluka ku Malawi imene yoyo ndi zipatala imene yoyo ndi maskulu imene yoyo ndi masities amwende mamega farm chandati nyumba za chimwendo banda zonse kutenga kugulisa ndramazo zilowe mmene zimene zipitireku usiri kuti anthu akumala azivutika ndi anthu inandale ino tatopa nanu kakaina na MCP tatopa nanu mwa tatopa nanu ndiye wani funda ndakuza niyo yamba nina kuti anthu wa akuba ndrama 2 akubera zisango munivesesa 3 asankha munthu wa electoral commission wao 4 azayuza afuna kugula majaji afuna kugula media kuzera mwachani makra ndiyo mwe it is abange jani narrative kuti ndizi nzenda kuti because Daudi Sulemaniyo wako makrayo ankavutika mulimo anachita kwa pasida nchito direct the person ndacha kwera ndi mwana wawo amwika pati ndiye iye ujachilo yake ndikusama na Mr. Ndani ndi Mr. Chakwera so kusama ino mala ifesi ndikufuna munthu wa ndale omasamala munthu kapena omasamala weka ndikufuna munthu wa ndale osamala Malawi chifukwa iweyo pene popo ndakulemba ntchito ndiweyo ikidwa pamene ndiye ndisana iwale ma points ndifani ngokuuza kunena kuti ababet fani ngokuuza kunena kuti timenye mademo kuvuta awawa ndipaka ni go IMCP wa ndipaka and go paulendo amene wanyamwe kazipita ndipo samvotera kwena aliso wa MCP ndikuuza nikakubesa nikavitumbiko mumba kasikuna mizani kamene osakamvera kasa kupusiseni ndikanzaka kaniki Chakwera amene kajaka chonchi ziko sila Chakwera ya ndiye tikufuna papa mademo anyo akayambika please mavyete please alright ndiye nakubwesa zimenezo pano tendipangeze yani zama 100,000 ya jano so pano kuti ma 100,000 yaenda bwanji tunangatu eya ndi madziwa pali mavyete okuti akhala nani kwa zaka zazidoli kwambiri kundisapota and ndimaona papa kwa zaka zambiri amango ndisapota data yawo sandipempha kana kalikonse ndikapanga post chitu chija akundisapota pane pajapa nanthu otera jenesi ningaiwale ma top fan amavyete mafano kuti ni nyatwa mafano kuti ni nyatwa kwambiri amaziwa mene zikukhalira amene ndi amaziwa kuti pauchivyete ndiye pauchivyete paja izizi ndikungoyamba ndrama izizi zitakugwirira ntchito
ndama ndikupereka iyi ndiyo chepe wina ngati mwana hayi beka 2 million ndikacha koma 2 million achita kugwiridwa ntchito sina bedi kwa munthu osaukayi ndipo ndama amene ndodalisika aliyense amene atande ndama amene I hope imudalisa ndama iyi chifukwa ndama iyi ilokhesedwa thukuta ndiye wina sanga kumuona ngati kuti a JB wakupereka ndama because afuna aonese kuti iwo ndandama ai ine ni Kristu pauchi Kristu timakhulupirira kuna kuti kupereka kuziwawa you have to give your best if you ngati mavete timapereka the best sitimangopereka olefeo tikamapereka even in sabato zintu chanja simapereka zinthu zokutha zinjalo timapereka so sabato kuti ife timayikonda koma ndikuza kuti ayi ife kamadalisa munthu wina ndiyotani akayikonda kupereka kuzidani kuziwawa yetu and God loves a cheerful giver umapereka ni mtima wonse musangalala kudziwa kuti mpasa mene kupereka ija yo wa mulungu osamapasa anthu zinthu zokutha kuona shati mene kupereka yokutha mwe ni sabato yapeleka ali nkumapereka ndrama koma kupereka machenji makoyi aya mwene ayi talowa ni mwalete mutuluse yose mpereke nkumainda sino kama she yapeleka yose wapeleka yose kupereka kuziwawa yetu nde sira pompa so pa number 1 pali kondwani mwale 100,000 kondwani mwale nditofana amene mamuona hapa kuti amandipiga big up kondwani mwale 100,000 pa number 2 pali Edith Jones amene yonse ndimona kuti ameneyo amakhalakhala pa live and amapereka positive vibes ndeno palino pa number 3 pali Owen Nzati Nyirenda amene yonse ndi top fan ya mama ntani amandipiga pa number 4 pali Lucy amene yonse top fan chihande leso sauce de pamenepo pa number 5 pali Mulanje Big Gaston dola amene iso amandipiga so ine mamuona top fan wabwino pa number 7 pali pa number 6 pali Moses Gemini Chirambo amene iso amandipiga so amene top fan wabwino amene inviete dolo pa number 7 pali YD Gifted Brain Dua pa number 7 pali YD Gifted Brain Dua amene iso mamona ngati kuti amakhala chani amakhala so na yeso ndi chani so ndima video nanga ndikangopereka ndama kwa anthu kuti sandipanga support zinthu zipita kwa top fan kumene chifukwa pa top fan iwo ndamene matani ndene kuti zinthu izi suti zikuthera pati uku ndikungoyamba ndiye mukamabwera apa kumapanga uje ndizikuonani nanunso mutani muzi wina kuti kukubwera zabwinotu kukubwera zabwinotu pa number 8 pali Anne wa Maxwell pa number 9 pali David Ntewa pa number 10 pali Chris 2 pa number 10 pali yani so mane baja pa number 11 pali Okelo Chirwa pa number 11 pali Kington Tawe Matipo pa number 12 pali Nelly Kabambe Pili
Pa number 13 pali Kennedy Khama Chitedze Junior. Pa number 13 pali chani? Stella Kaira. Pa number 14 pali Albert Chiwaya. Pa number 15 pali Nafezi Mambala Rastaboy. Pa number 16 pali Lennox Cholani. Pa number 16 pali Lennox Cholani. Pa number 17 pali Alfred Musa Aipalelu. Pa 18 pali Rachel Kaponya. Pa 19 pali Henderson na Mwiri. Pa number 20 pali Clementine Ziwani. Yeah man. Ndiye monga mwazimvera maina ndati maina ndameneyo nenga tuwamva zina lako pamenepa please dipese inbox ndibasema bank details zanu kapena china elotero mane kapena tiene mumpamba amene wamva zina lako apa mutipeze ku inbox o mutipangire ku WhatsApp ya kumeneko ti kuthandizani ndithu ndipo tionesa umboni wonse pamene yapa kuonesa kuti zinthu zafika ndipo so inonso amene mukazilandira ndalama zo tipangeni tagi achina mention amene kuti anthu aone kuti zinthu zidi ndi zeni nde like I said inaba pa nabwera kuzakuza kuti ukupanga mademo ndikuyamba mademo akuyambika andikhani zake ndi zimenezi kubeda kwa ndrama kufuna kubeda mavoti anabelo ntali manja ukasasire ndi zina zotero mademo amene wakhala nyo ndipo musatengere chibwana chifukwa anthu amene akakhala involved ndi mademo amene wana anthu akulu eyetu siku lokufanyani mtengo umaterera. Salute maviete. I hope nonse mulibo nonse zikuyenda kumeneko ine kuno yonse bo tizibwere abeapa mofaya mpaka na mafana watani aziwenso nkhani yake ndiyo kuti paulendo sizotinamizanso papano pa Malawi. These are not the several days. Izi nthawi yachitaganya kamene yachiusamunda. Zomwe mufuna kupangazo kamuzu ankafuna so apange ziti zimene zizi tinamutani tinambloka le inonso ndikachani tikublokani mukunama tu MCP ndi out paulendo yeah. Malawi.